Kuv yuav thov qhia rau koj hais tias kuv hlub thiab nyiam koj nyob rau tiam no. Tsis paub nyob rau fab lwm tiam puas yuav muaj dua rau koj thiab kuv ntxiv lawm. Kuv muaj ib tug hluas nkauj, kuv nyiam nyiam nws heev li. Twb nyiam nyiam nws los tau ib ob lub hlis ntawm no lawm. Kuv tsis kam yuav muaj lub rab peev xwm los hais kiag rau nws hais tias kuv nyiam nws no, es yuav muab qhia rau nws los yog hais tias tsis qhia zoo dua neb. Zoo siab thiab txais tos peb txhua leej txhua tus ib tsoom me phooj ywg nej los koom zaj video ntawm no. Hnub no ces tau los txais ib lo lus tuaj ntawm tus me phooj ywg ntawm no, nws tau sau tuaj hais tias, nyob zoo tus tij laug los yog tias tus phooj ywg, kuv muaj ib tug hluas nkauj, kuv twb nyiam nyiam nws tau los ib ob lub hlis ntawm no lawm. Kuv tsis kam thiab muaj rab peev xwm yuav los qhia nws li es, kuv yuav muab qhia zoo dua los yog tias tsis qhia zoo dua neb yom. Zoo siab thiab tos txais koj tus phooj ywg koj tau xa tsab ntawv ntawm no tuaj. Kuv yuav pab muab cov ntsiab lus tseem ceeb qhia rau saum YouTube ntawm no. Yog tias koj tau hnov koj lo lus ntawm no lawm ces thov koj pab tuaj koom thiab koj noog cov lus uas kuv muab hais nyob rau saum no. Thiab tsis tas li ntawd los tus phooj ywg ntawm no tau hais rau peb ib tsoom phooj ywg hais tias, yog hais tias nej tau hnov tus phooj ywg ntawm no lo lus lawm ces thov nej ho pab comment nyob rau hauv qab video ntawm no thiab. Es tus phooj ywg no tuaj koom kuv zaj video ntawm no ces nws ho mus rau hauv soj saib peb txhua leej txhua tus. Nej ho pab txoj kev xav thiab lub ntsiab lus zoo li cas rau tus me phooj ywg ntawm no, es nws thiaj li paub xaiv txoj hauv kev taug los yav tom ntej. Ces noj qab nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg nrog rau koj tus phooj ywg sau tsab ntawv ntawm no tuaj. Thov peb txhua leej txhua tus ho pab koom zaj video no thaum pib mus txog thaum xaus seb peb yuav muab hais zoo li cas. Ces kuv yuav muab pib rau nram qab ntawm no. Ces kuv thov hais rau koj tus phooj ywg uas koj tau sau tsab ntawv ntawm no tuaj. Kuv thov hais rau koj hais tias koj lo lus ntawm ko ces kuj yog tias ib lo lus zoo tshaj plaws lawm thiab. Peb cov tub ntxhais hluas nyob rau tiam no kuj yog tiam tshiab lawm tab sis mas txaj txaj muag tsis muaj rab peev xwm yuav muaj tim ntsej tim muag nyob rau ntawm yus tus kheej kiag. Kuv hais rau koj tus me phooj ywg, yog tias koj nyiam koj tus hluas nkauj twb los tau ib lub hlis ntawm no lawm, ces kuv thov hais lus tag nrho rau koj hais tias koj kav tsij mus qhia nws mog. Koj kav tsij mus qhia nws, tsam ib hnub twg ces nws lig rau koj lawm. Tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias koj lig hnub ces zoo li ib hlis, ib hlis ces zoo li ib xyoos, ib xyoos ces yog tag ib sim lawm. Koj nyiam nws koj kav tsij mus qhia rau nws vim tias muaj ib hnub twg nws tsis hnov koj lo lus hais tias hlub no ces nws yuav mus hlub lwm tus lawm. Peb neeg nyob yuav tsis tos ib tug vim tias tsis paub tias nws puas yuav hlub yus tiag. Es koj kav tsij qhia nws mog, koj txhob muab xav hais tias koj yuav tos nws es muaj ib hnub twg nws los hais hlub koj nawb mog. Koj yog ib tug me nyuam tub ces nws koj yuav muaj rab peev xwm koj yuav mus hais tim ntsej tim muag kiag. Nws yog ib tug me nyuam ntxhais, txawm nws yuav nyiam koj npaum li cas los nws tsis muaj lub rab peev xwm los tias lub hwv tsam yuav los hais qhia kiag rau koj hais tias nws nyiam koj no mog. Es yog hais tias nyob rau tam sim no nws tseem tsis tau muaj tus hlub, tsis tau muaj tus los tuav kav nyob rau ntawm nws ib sab ces zoo lub hwv tsam koj yuav hais lo lus hlub thiab koj yuav hais lo lus nco nyob rau nws mog. Tsam muaj ib hnub twg npua los ntshav ntsej qaib los ntshav ntswg lawm ces peb yuav ua tib neeg nyob nws yuav ceeb ceeb laj lawm. Ntshe tej zaum lub sij hawm uas muaj nqis nyob rau ntawd nws yuav tsis tig los peb dua ib zaug ntxiv lawm. Peb muaj ib lo lus nyob rau lub siab peb muab qhia kiag rau nws, peb tsis txhob xav hais tias nws yuav xav li no li tias. Peb muab hais tawm tej zaum yuav laj laj rau nws es peb tsis muab hais, txhob xav li ntawd mog. Peb muab xav li ntawd lawm ces muaj ib hnub twg nws mus hlub tus tshiab lawm. Peb lo lus ntawm no peb tsis tau hais kiag rau nws tej zaum nyob khov kho peb lub siab ntag. Txij thaum uas nws tsis tau muaj tus, peb pom nws hais lus nrog luag lwm tus xwb los peb yeej mob mob siab thiab khib khib lawm. Tsis hais cov neeg nyob rau sab nraud los yog tus phooj ywg kiag los yus yeej xav li ntawd. Es koj txhob muab zais nyob rau koj lub siab mog. Yog tias koj hlub thiab nyiam nws tiag ces mus qhia kiag rau nws. Muaj qee zaum nws los kuj zais siab zoo li ib yam koj thiab. Nws kuj hlub thiab nyiam koj tshaj plaws tab sis nws tsis muaj peev xwm yuav los hais qhia rau koj. Peb ua tib neeg nyob rau lub qab ntuj khwb ntawm no lawm ces feem coob tib neeg pheej muab nyiam xav li no. Nws hlub tus ntawd tshaj plaws los nws tsis kam mus qhia, vim nws xav hais tias tej zaum tus ntawd nws lub zoo nkauj thiab zoo nraug tag npaum li ntawd lawm. Tej zaum nws yeej muaj tus hlub lawm tsis tas yuav tos yus. Yus tsis kam mus qhia lo lus no rau lawv. Lawv los kuj ib yam nkaus, lawv tsis hais tuaj rau yus. Thaum kawg ces ob leeg nyias muaj nyias tus hlub, nyias mus nyias lawm xwb thiaj li sib plam, thiaj li tsis sib tau nyob rau tom qab no thiaj li khuam khuam yus lub siab ntag. Vim yog yus txoj kev muab zais siab thiab yus txoj kev tsis muaj peev xwm lawm. Peb neeg nyob ces yog tias koj tab tom yog cov tub ntxhais hluas uas kawm ntawv, koj hlub thiab nyiam nws tag npaum li ntawd, muaj ib hnub twg tsis pom nws tuaj kawm ntawv lawm, koj lub siab yeej tsis qab kawm ntawv kiag li. Koj nyob pheej xav nuj nuv nuj nuv rau tod rau tid xwb. Yog tias thaum koj pom kiag nws lawm los koj tsis kam nrog nws txuas lus, khauj pheej tig mus rau lwm qhov lawm, yog tias thaum nws dhau plawv ces koj thiaj li mam tig ntsia, o no lawv hais tias yog nyiag hlub. Txoj kev nyiag hlub ntawm no yog tias koj muaj peev xwm tiag ces nws yog ib yam zoo, tab sis yog tias koj tsis muaj peev xwm es zoo li no mus lawm hov ntev ces lawv muaj lawv ib tug hlub lawm ces lawv tsis quav ntsej txog koj lawm. Koj pheej ua no ua no xwb koj yuav nrhiav tsis tau koj lub neej. Zoo li txab sib sub nws muaj nws lub hom phiaj, nws yuav tua daim phiaj chiv ua raug kiag nws lub nruab nrab ntawd. Ho koj ces nyob rau tam sim no kev tu twg tag lawm. Koj nyiam nws tab sis koj tsis qhia rau nws, nws muaj lwm tus lawm ces koj yuav nyob ib leeg ntsia los sib hlub xwb. Koj lub siab mas mob ib teg ib teg, thiaj li xav kiag tias ua cas thaum ntawd kuv tsis qhia nws. Kuv muab qhia kiag nws, yog tias nws tsis nyiam kuv es nws hais kiag tias kuv tsis nyiam koj no ces yus yeej zoo siab thiab paub lawm yus thiaj hloov kiag rau thaum ntawd. Es txog hnub no yus tsis hais qhia rau lawv, yus tsuas nyiag hlub lawv xwb, lawv tsis paub hais tias yus hlub yus no ces lawv mus lawv lawm, yus ib leeg nyob thaum ntawd ces thiaj li tag li ntawd lawm xwb. Ces noj qab nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus nej ib tsoom uas caum los rau ntawm no, thiab koj tus me phooj ywg koj tau xa lo lus ntawm no tuaj, kuv yuav muab piav thiab cov ntsiab lus ces tej zaum yuav tag li no lawm xwb. Es peb txhua leej txhia tus yog tias nej nyiam noog thiab nej nyiam dab tsi no los nej pab comment nyob rau qab zaj video ntawm no thiab, es kuv yuav los teb txhua txhua leej li ntag. Ua tsaug ntau.